hér. Synir Gnottar eru undan glæsirísundi Gnorr frá Skottabró. Að sjálfsögðu. Sem hefur sýnt og sannað glæsilega hverinn á keppnisvellinu. Gnottar átti sinn besta feril í keppni á árum 2005. Umsjón Sigurðar Marki Matthíassonar átti þau bestu einhvern 7-8-10 í dalti. Gnottar sýnt árið 2005 af Þóri Þorgeirssyni og hlaut Gnott hæðstu hæfileik einhvern þar ár. Móvalóttan að lit 8 metra og stefni frá Þjóðólfssaga setina Viðari Ingólfssyni í Ölpum sem 6 metra. Síðan bara að horfa og njóta. Fyrir þessu vel, Synir Gnottar á Skottabró. Mjúkir alvöru stefnu fastir hestar og engi smá krabbar höndur. Sjáðu þig. Sjáðu þig að hjálpa, sjáðu þig að góða nóta. Sjáðu þig. Sjór hér á Frokki og stefnir frá Þjóðólfssaga hér inni á Frokki. Þá við þá. Fram hugsandi alveg ross. Sjáu þig! Aðeins fannar þessu við. En reyfna allur. Jarkur. Sjáu þig það. Sjáu þig hennar super kaltara. Karlnarssonur, Þjóðólfssaga. Hafið þið þökk?